Sawa. Geiga na se kenyoro kia mwamusioma imea sensemo ye wodi ya Kitutu Central semo ye constituency ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii asokonyora umuchuyo igo nyari kuba gusaganwa n'ubutaka bwekerengo kiguru muno. Muchiyo kenyukuru nyarigeria korwa isiko nabo gokurukinsemo chonsi nabo kwenekia nga obutaka mborororo bwenderete kurwandirwa na butakere kubwateranwa na asukurwani iri gukonya eyamateye iga. Domineka murabura. Ongo tabanga. Tari chinguru ndabwati. Chinguru nimbwate bayede. Na abayiboli obo muchoyo iga nigo bagoteba muna nigo babwata ubutaka bw'irengo biguru na magega yabara bukonyara ko bagotema singa kicintambe konyara ko bakwirwanirira kurinde batari konyara. Kasi ndio singo korana. Lakini bono yanda watine ke janda boy. Ke janda gado. Asori oranja kondo rama abera kidogo. Na biashara binde iga nyora byoko na mari. Naje na ruskoga. Tage tinganya ko verna bana skoga bana na so kana chikubarike. Tetugabariska by the way aba Gusaba ko abukwa bene nkurianga eyamate nabo igo basamaria bari baresokiye gutwara moyo mu yabanyako bakonya mono banyako bagutwara umusingi buguchikwendereri nabo konya abana babo banyako bakine buna abandi. Tuboteno nendagira nyomba tu. Ne bintu bya nyomba igatu. Gitanda kirigendo. Na school fees na braves. Akitokone. Kumuranje tokonyega. Yobagote abuna egento barachikugania kya bwango mono no gochia kwagachirwa enyumba ensemo na konyora ebintu bya nyumba nabo igo ogochia kunyara ko bagochakigwa ase ebiasara bire barachikunyara ko biko ba ebitoki banyara ko bakwegendereria. Ntwa kurigerereti ase station ya Gatemba singa kichiga manya ko mokorora mechando mwako anya tuko bagagwetera inditanya abanyako bagoteba no kuremerwa kuroko nene muno na murucha sanya tuko bagakumenya ne familia ya abana batano ase myaka gose kerengo ki myaka 20 boni gakunya ko bakwera sonya ko bakumenya ase nyombe yiga taringurwa tabuati talibonga tabuati akorera emirimo yiga kurinde bono yanyarekanire ere gutwara obukongo yiga ono gusaba kuwa yoko nene nkolianga ondegwensi kusemusomalia ondegwensi ore asari no ndo murigerete ngo tegerera singa kichiga ako wakumukonya chibe sanya ko bawuchakira ebiasara bibunjereria nabo igo konyora anchera fanya ko bakwimukirira igururia akonye familia ya yagweka nabande urugega sensemo ya mwamusioma semo ye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ngori bategeta mo Marietane Gilbert Kobi.